Мам, суна баба гӀо лаьара. Вай декъала хила хьо, Иляс, даим цхьаьна хьан ваха лууш ву-кх хьо, бабаьрга а гӀур ду вайшиъ. Дада! ХӀун боху, Расул? Со тахана тренировкашкара цӀа веача, суна машенахь Ӏамар дуй ахь? Дера ду. Нагахь санна хьо дика спортсмен хилахь, воккха хилча хьуна машен а моьцур ю. Дика ду тӀаккха, со дӀавоьду. Дада, со мича вохуьйтур ву? Хьой, хьо дера ву вайшимма нохчо ансамбле халавала войтур, нохчийн къонах хаза халаволуш товш ву. Реза вуй хьо? Хези хьуна. ХӀун боху? ХӀара хьоьга телефон етташ йолу Диана аьлларг мила ю? Хьан хӀун бала бу, мила ялахь, хьалавала телефон. Бала бу-кх сан, хьажа, ворхӀ пропущенный ю-кх хьан. Юха къамел йохьуш ю ешарг, схьалой ца боху ве? Цхьаьна дас сан телефонах куьйгахь тиша ца коьртеш йоцур. Мам, мам, нана! Нана, метта йола, нана! Нана! Ма йигий сан нана, тӀе гуш ю ас. Хеда, хӀун хилла те хьуна? ХӀун дуьйли те шуна юкъе, ма хаза бертахь Ӏаш дара-кх шу? Цуьнан корта ца гира хьуна, нана. Къор санна Ӏаржбелла бара-кх и. Цунна цхьаъ хила къа ду-кх хьуна цуьнан. ХӀара ма дара ас шу дега дийцина ма дац, хаахь ма мегар вац-кх и. Ши бер чохь хилий те церан дов даьлча? Хиллачух тера ду. Жимах волчо туьйхира моьтту шена бах мамина, воккхах верг вистхуьлуш гина вац суна. Ӏадийначу санна вара-кх и шиъ. Шек ма ялахь, нана. Ас хӀара дуьне къахьдийр ду-кх хьуна цунна. ХӀей, Хеда йолчуьра ара ма елира моьтту суна. ХӀумма хилла дац иштта, бас. ХӀей, сан йоӀана хӀумма ца хилла. Баккъал ца хилла. Нана, ахь хӀун до? Лор хьан кхайкхийша? ХӀун хилла хьуна? Давлени юхуш, сиха процедура ду чу дӀайига еза. Со йитийша, сан йоӀе хьовсийша. Дика хьовсалаш цуьнга цигахь. Жима къонах, хьан тӀехьа цӀа. Жима къонах, оха тхайн ницкъ кхочург ди. И Ӏожалла карахь ерг АллахӀ Дела ву. Шуна ма хаьара, шу иштта дӀакхелхи. Дала гечдойла цунна, Дала собар лойла шуна. Сан йиша, ас чӀагӀо йо хьуна, ас хьо юьтур ца хилар. Турпалан, мегар дац иштта ала. Хьо тахана воьхна ву. Кхин хӀума дацахь, шуна юкъахь шиъ доьзалхо ву. Муса, тхуна юкъахь деллар 10 бер, ас юьтур ца хилар цӀена бакъ ду хьуна. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам, Хьабиб. Марша вогӀийла. Дела марша ву хьуна. Схьа валахь, ваха. Хьабиб, хӀун деш ду шу? Муха Ӏаш ду шу? АлхьамдулиллахӀ, дика Ӏа тхо-м. Делахь, Ӏели, хӀара сингаттам вайна тӀехӀоттабелла аьлла ма хеза. Шуьга хабар дале ца хьоьжуш, схьавеана со, хӀунда аьлча бусалба стаг шен бусалба вешин накъосталла ешшехь, цуьнан гӀо дар дехарелахь ву. Хьусайн ламазца, мархица а волуш, хӀора Ӏуьйра а пхьуьйра ламаз доккха маьждигехь деш, дика бусалба стаг ву. ТӀехула тӀе комаьршаллица а, гӀиллакхца а вай юьртахь гӀараваьлла а ву. Цундела кхуза схьа а веана, сайга далуш долу накъосталла лелош ву со. И Дела реза хуьлда хьуна, Хьабиб. Хьо хилар боккха синтем бу-кх тхуна. Дела реза массарна а хуьлда вайна. Делахь, Ӏели, цхьа а йист яьллий цуьнан, тӀевахийтина цхьа а вуьйш? Делахь, цӀийнан хьалхара стаг вахийтинера оха. И ваша ву бохуш, чӀогӀа ша юьтур яц бохуш, тӀе ма дуьйла боху цара. Со дукха девнаш гина а ву, дукха маслахьаташ деш юкъахьийзина а ву. Дов кӀорга мел дий, гена далар бен цунах пайда ца болу. Нийса боху, Хьабиб. ХӀара гӀуллакх кхин дӀа а ца тоьттуш, кхана цига дахча муха хир дара те? ХӀан, Ӏели, кханенга тоьттур дац вай. Кхузахь схьагулделла шорта адам долччара, вай тахана тӀе гӀур ду царна, Дала мукъалахь. Воккха дада, тхойшиъ ван мегар дацара шуьца? Оьшуш дац, Расул, берийн меттиг яц и. ХӀумма а дац, Ӏели, схьавайта и шиъ. Жима велахь, шайн ненахошка бохуш ву. Схьавало. Дика ду, хьан бохург дийр ду. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Амин. Алхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин. Фатихьа. Дала гиш дойла вай йишан. Дала ийманехь собар лойла шуна. Аша пурба делча, вистхир вара со. Пурба ду хьуна. Делахь, МасӀуд, хӀара хӀума тӀехӀоттаделчхьана, сингаттамо хьовздина гатдина, шуна хьалха юьхьӀаьржа а долуш, бехке а долуш, хотӀе а долуш, шу юьхье дохуш шайна иштта даьхкина тхо. Дехар дара, Делан а дуьхьа, элчанна а дуьхьа, вай устазийн а, шайхийн а дуьхьа, тӀера нана дӀа а яьлла висина волу хӀокху шина кӀентан а дуьхьа. КъинтӀера довлахьара, гечдахьара, юьхь яхьара, Дала шуна диканца бекхам бойла. Хьабиб, тхо хьоьца лерам бу, делахь а сайн йийна йиш ас юьтур йолуш яц хьуна. КӀант, суна хьо кхин вистхуьлуш ма хазийталахь. Дика ду, Турпалхан, ца йитехь ахь. Хьуна билггал цо йийна ю яц хаьий? Уьш, молуш воцу, шен ламаз мархица волу стаг. Шен телефонах кхин куьг охьатахьа мегар дац аьлла, цуьнгара телефон схьаозийна, цо дӀакъаьхкинчохь охьахетта корта кхеттаелла ю. Хьайна тӀе хӀун догӀур ду хаьий хьуна? Ойла е ахь жима дечу къамеле, воно вон безахь ца доккхуш оцу ца хезна хьуна? Уьш бац, хӀумма кӀезиг сингаттамехь, елла нус, чувоьллина кӀант. Кхузара цхьа дикачу агӀор йистехкина бен юхаверза йиш йолуш вац со. Со вистхила мегар дарий? Хьо хӀун ала воллу хӀинца? Неноша, хьуначул а чӀогӀа езара тхуна тхайн нана. Хьуначул а чӀогӀа оьшура тхуна тхайн нана. Хьан вон, Ильяс? Нана йоцуш-м виснера тхойшиъ. ХӀинца да воцуш вита гӀерта хьо хьайн йишин ши кӀант? Неноша, оха шиъ мила вен веза? Оха шиъ хьаьнгара эца еза и чӀир? Турпалхан, ахь хьайн нус вийча, дӀадоьрзур ду аьлла хетий хьуна хӀинца дерриге? Хьабиб, со къера хилла. ХӀинца кхийти со. Делан дуьхьа, хӀокху шина кӀентан а дуьхьа, къинтӀера ваьлла-кх со. Расул, дуккха а жима волушехь, хьекъалца туьйлий хьо соьлла. Сийлахьчу Делан дуьхьа, вайн пайхамара, устаза а дуьхьа, Хьабиб, шун юьхьа а дуьхьа, Дала мукъалахь, соьга хьан паргӀат стохчу Дала мукъалахь. И Дела а, и Делан элча а, вайн устаз, шайхаш реза хуьлийла шуна. Аша тахана тхан йина юьхь Дала къематдийнахь шун йойла. Баркалла. Ткъа, махадархой, шуна а цу шинне кӀоштара баьхкинчу кегийрхоша вайн нохчийн къоман гӀиллакхаш вайга масал ийсийтарехь гайта деанарг шуна схьа а гина, хьалха Шелковски кӀоштара баьхкинчу кегийрхоша бер агана дуьллуш масал гойтуш сурт дара схьагайтинарг. Цара гайтинчу цу суьртах мел мах хадош бу уьш? 5 ам, 5 ам, 5 ам, 5 ам, 5 ам. Баркалла. ТӀаьхье Шелан кӀоштара баьхкинчу кегийрхоша чӀир юьтуш сурт дара схьагайтинарг.